الحمد لله رب العالمين، ناصر عباده المؤمنين. رواه مسلم. Aziya noya bosóror 1 tarík, 1 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyaré házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila Allah subhanahu wa taalar beintaha cúkuriya. Allah subhanahu wa taalaye Arkan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti 2026 foijjonto Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amanolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtahánor baade uddá Arkan Rohingya Salvation Armyre hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa taalar beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar mor fura Rohingya koumottú yían buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, íbar niyot Allar loiyaré yían fakka accíl de, nizor kúcir zindagiré kurban gorí, Arkanor zominor mazé goliyaré, Rohingyar nojuwan ókkolor fúañre tákiyaré, duk hoctho mehénnotoré bordac goríyaré, nizor aram biyaramoré kurbani diyaré, Rohingya koumoré ettefak ar ettehad gorí, Rohingya koumor azadiré hásil goríbolla, Rohingya koumor cántiré kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé fakka accíl, ar endilla fura Rohingya koum loiyaré wada goijjíl. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala íbar beca beci cúkuriya. Allah taala añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiré fura Rohingya koum loiyaré zeén niki wada goijjé, ei wada yíanor uore añárar amir sadek de tolla, cócca de tolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti aijja noya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arkanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Rohingyar ducmon, zalem terrorist e asé, íbar loiyaré lorai goríbolla buliyaré Allah taala añáráre kobul goijjé, ar Allah pake añáráre lorair mazé beca beci kamiyabi yó der, alhamdulillah. Etolla mor fura Rohingya koum, zibá añárar amir Abu Ammar Jununi asé, onora íbare hono halotor mazé no foriba. 75 bosór baade añára uggwá amir, añára uggwá lidar faiyí de, añára uggwá kimoti lidar faiyí de, íbare onora hono halotor mazé no foriba. Arekkán onora yíano yad rakíba, hono halotor mazé no foriba. Añárar amiror duk, hoctho, mehénnot, iínoré Allah subhanahu wa taala hono halotor mazé zaya no goríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Rohingya koumoré añárar amiror hoctho, mehénnot, ekhelas, niyot, iínor borkote Rohingya koumoré azadir neemot loiyaré malamal goríbo, azadir neemotor girós banaibo, Arkanor zominor girós banaibo, incaallah. Ar añárar amir ehónor mazé ziyán emtahánor mazé asé, yían Allar húkum loiyaré óiye de, Allar húkum sára honó cis ói no fare. Onora fura Rohingya koume ummid rakíba, ar duar mazé yad goríba, an korib Allah taala asan gorí dibo, ar Allah taala hár emtahánor baade asan gorí de de. Etolla onora fura Rohingya koume añárar amiroré duar mazé yad rakíba, honó halotor mazé no foriba. Yar baade añí fura Rohingya koumor bútore ó nojuwan ókkolor cúkuriya ada gorír, ze nojuwan ókkole nizor bou fuain, nizor maa baforé cúriyóre Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor cántilla buliyóre cúruttu lóti aziya 2026 foijjonto tokolif hoctho utáiyóre mehénnot gorédde yíanor uore ítarar beca beci cúkuriya, ar ítarar maa baf, ítarar bou fuaindoró beca beci cúkuriya. Ar Allar rastar mazé mehénnot gorédde nojuwan ókkolor maa baf ókkol ar femili ókkol, onora Allar hañsé beca beci kimoti. Allah taala onorálla duniyat ahérator mazé beca beci fozilot ar kamiyabi raikké. Onora honó hálotor mazé perecan no óiba. Ar zedún cúhada ókkolor maa baf asó, onoráro beca beci cúkuriya. Onora Allar hañsé beca beci kimoti cóksiyot ókkol. Nizor fuain cóhid ódde yíanoré onora honótte zaya no buziba. Bolke zedún cóhid óiye, ítara yó nizolla jonnot wajib gorí loiye, ar onora ma bafolla yó jonnotor rastare asan gorí diye. Hádisor mazé aiccé, uggúa cóhide 70 gua jahannamot zargói de, endilla nizor hándanottú 70 gua jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de, endilla maincóre nizor cúfaric loiyóre jonnotor mazé dahél gorá dibo. Aró zedún niki mor báiyain ókkol Allar dinolla bóliyóre zedún niki gereftar óiye, Allah taala tarár ma bafore ar femilire sobore jomil ata gorók. Mor báiyain, yián buzí loiyó, ham yiánor mazé kessú cóhid óibo, kessú zohmi óibo, kessú gereftar óibo. Incáallah, ze báiyain ducmonor hátor mazé gereftar óiye, inor bodola loibolla, añára inor bodola loiyóre zair, incáallah, onora bilkúl porecán no óiba honó hálotor mazé. Yar baade añár fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót, ze ze zagar mazé asó, onora nizor decór muhábbot ar Arkanor zominor mazé, Arkanor zominore honó hálotor mazé no búliba. Fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót asó, onora Arkanor zomin ar Ruáingga koumor azadi ar cántir ummidore onora hárai no feliba. Incáallah, añára mehénnot ar kurbanire jari raikké de óite gile Allar wada de ki, añára Ruáingga koumor azadi ar cánti faiyum. Etolla añí fura Ruáingga koumor nojuwan ókkolore fitino dawot dir, onora Arkanor mazé aiyó goi, onora mili zuliyóre Ruáingga koumor azadilla bóliyóre onora mehénnot goró goi, onorare fitino dawot dir de. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dir, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amonolla duniyar zaga zaga cúra ókkol banai diye, ar inore ehóno noya bafe mozbut gorá giyé. Ar ze decót, ze zagat cúra ókkol bana giyé, e decór, e zagar cúra inore onora furafuri etemad ar biccác gorí faribá. Hás goríyore ziba miliciar cúra asé, íbare noya gorí, mozbut gorí, moidani mojlise cúrar faisala loiyore kayem gorá giyé, onora íbare yó mukammal etemad gorí faribá ar biccác gorí faribá. Añí yián fura Ruáingga koumore zanai dir. Ar miliciar mazé ziba niki furan cúra accíl, íbare kensel gorí diya giyé, íba loi morkos loiyore honó rabeta nai, honó taalluk nai. Ar añí yiáno zanai dir, hár decór, hár zagar báiyaindóre, amir sáfe ze nezam ókkol banai dil, e nezam mutabek hár decóttu, hár zagattú, ze báiyainde cúruttu loti loiyore cúrar matahate taawun ókkol goittá, yá yó e nezamore baki rakíyore cúrar matahat uwa foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dir. Ruáingga koumor bútore hár thaime thaime noya noya dókabaz ókkol uçé, onoráttu iínoré zani raká foribó, sinno gorí raká foribó. Yar age yó añí onoráre zanai di, añí Cék Burhán Kuwalaiyóre dhoilla bodhoilla dorot ókkol deháiyoré dúk ókkol diyé. Ar añí Cék Burhán edde ar komandar muhtaram Ustad Kháledor dormiyanor mazé anbon óiye buli hoiyóre dúk ókkol diyé. Añí onoráre sáf goríyoré zanai dilam, yá yó arekkán dúk der. Añí Cék Burhánoré muhtaram komandar Ustad Khálede bicí mojbur goríyoré domki diyoré raikké dé. En hoiyóre dúk der, inor kessú hakikot nái, añí onoráre kúliyoré zanai didde. Yar age onorá hoi faro, añárar muhaddes sáb, janab Mustak sáfor hókkor mazé yó hoil, hóde amir sábe muhaddes sábore mojbur goríyoré raikké dé, yá endilla hotá in hoódde, in noiya gorí dedde noó, yar age tó loiyóre, eilla dúkabaz ókkole dúka gorí gorí aiyédde. Etolla onorá añár sombonde ziyán niki hotá hoór, onorá yíanoré honó hálotor mazé biccác nogoríba, in dúkabaz ókkolor noiya noiya dúkabazi. Endilla yar bútore aró noiya noiya goríyoré dúkabaz ókkole dúka ókkol der, ARSAr hás membor kúalaiyóre, ARSAr hás manúic kúalaiyóre, yían ki buli hoilé? Hóde ARSAr cúrar mazé golíle morkozottú foicá fa, hamot dua gorá noforé. En hoiyóre dúka der. Yían ar iín óilde sorasor golot, iínor honó hakikot nái, onorá iínoré honó hálotor mazé biccác nogoríba. Kiyólla hoi faro na? Azadir rasta ziyán asé, yían foicá hamader rasta noó, yían bizines noó. Onorá beggúne zano de hotá, foicá loiyóre dec nofá, foicá loiyóre azadi nofá. Toi ARSAttú foicá loiyóre ham gorór hoódde yián keéngorí biccác gorá zaibou? Etolla yián sorasor golot. Onorá iínoré honó hálotor mazé biccác nogoríba. Iín óilde duhabaz ókkolor, noiya niya bosóror, noiya niya macór, iín noiya niya duha ókkol. Onorá iínoré honó hálotor mazé onorá biccác nogoríba. Cúde ek dhoilla gorí noó, aró dhoilla bodhoilla goríyoré duha ókkol der. Yián ki hoi faróne? Hóde Arkanor bútore morkozor mazé usul ókkol báñgi felaiyé, Arkanor mazé ektelaf ói giyé goi, afosor mazé, Arkanor mazé honó manúic nái, duwa uggwá manúic asé dé, iíno bicí mojburir sáte asé dé. En hoiyóre duha ókkol der. Iín óilde mor báiyain, noiya niya duhabaz ókkolor noiya niya duha. Onorá iínoré duhar mazé nuaibá. Hás goríyoré aññí yián hoibar dekí, onorá fura Ruáingga koum, iín bekuf nái, suk fisóttu noó. Zeto dhoilla duha dibálla suk, iín duha diyóre koumor muúntu honódin haçai nofaribóu. Yián añáttu dilor mazé onorálla bóliyoré akida asé. Ar aññí onoráre yiáno húciyari dir. Muúntu noó endilla noiya niya duhabaz ókkole onorár dormiyanor mazé aiyóre duha ókkol dibóu, ar fitna ókkol goríbou, onoráttu iínoré siní fara foribóu, ar onoráttu iínottú basi fara foribóu, aññí onoráre húciyari dir. Alhamdulillah, Ruáingga koume, Ruáingga koume hók nahók foriso goríyoré duhabaz ókkoloré siní faredde yiánor uore onorár becá beci cúkuriya, ar Allah taala onoráre hókor uore sabet kodom rakók. Ar aññí onoráre yiáno zanai dir, zedún cúrar báiyain edde ar cúrar báiyaindor fúañre mehénnot gorér, tarár becá beci cúkuriya. Allah taala taráre, Allah subhanahu wa taala taráre e mehénnotor uore, koumor hédmotor uore taráre Allah pake kaim rakók. Alhamdulillah, yar baade aññí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Añárar ARSAr armi ókkole, ARSAr nojuwan ókkole, ar ARSAr komandar báiyain ókkole, añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar wadar uore, etaator uore, nizamor uore sabet kodom tákiyoré, Mog bagi zalem loiyóre hondilla goríyoré lorai gorér, fura duniyaye dekér. Añára amir sáfor wadar uore tákiyoré zetodin foijjonto azadi no fai, etodin foijjonto añára Mog bagir hélaf lorai gorát tákiyum, Arkanor zominottú honó hálotor mazé no niliyum, incaallah. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiye zendilla fura Ruáingga koum loiyóre wada goijjé, añára zendilla wada mozin Arkanor zominottú no niliyum, incaallah. Allah subhanahu wa taala, incaallah, koumor muhábbot loiyóre, Allar dinor muhábbot loiyóre, Arkanor zominor mazé añárar amiror etaat loiyóre, añárar amiror wafadari loiyóre, incaallah, hámica koumolla bóliyoré añára lorai goríyoré zaiyum. Fura Ruáingga koume Arkan Ruáingga Salvation Armylla bóliyoré onorá mozid dua goríba, honó hálotor mazé no fariba. Yar baade aññí fura Ruáingga koumoré yián elan gorí dir, Moidani Mojlise Curar faisala loiyóre naibe spokesperson mukorror gorá giyé, zibár nam óilde Abu Hamdan. Yián aññí fura Ruáingga koumoré, fura Ruáingga koumor muúntu aññí elan gorí dir, taáke onorá buzí fara fán, onoráttu cók cuba no táke fán. Aññí akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dipart ókkol asó, onorár becá beci cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, hás goríyoré Daktor Yunusor becá beci cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, onorá Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhail uddá miliyóre Ruáingga koumor cántilla bóliyoré onorá mehénnot ar kucíc ókkol gorí zodde yíanor mazé onorá Bangladecór becá beci cúkuriya. Allah taala onoráre aró mozid toufik douk, e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla bóliyoré. Ar aññí fura Ruáingga koumoré yiáno zanai dir, zibá Bangladecór mazé mumena añárar boin Khaleda Zia, Allah subhanahu wa taalar hukum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allah taala íbaré Jannatul Firdausul Alar mazé zaga nosib gorouk. Allah taala íbar kobororé jannator baganor bútottu uggúa jannator bagan banai douk. Allah taala íbaré koboror mazé beci beci rehém gorouk. Íbar sualoré Allah pake asan gorí douk. Onorá zedún fura Ruáingga koum asó, onorá yó íballa bóliyoré becá beci dua goríba, mogferatolla bóliyoré. Aññí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.